ខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ចាស់គ្រប់ប្រងដែលជាសំណាក់សិស្សសិក្សានៅពុទ្ធិកសិក្សាទាំងអស់ហើយក៏សូមជម្រាបសួរសិស្សានុសិស្សដែលសិក្សានៅវិទ្យាល័យនេះថ្ងៃនេះដែរយើងនឹងបន្តនៅមេរៀនថ្មីមួយទៀតណាតទៅតាមបំណិនកំណាបទ្វិមិត្តណាហើយបទនេះគឺនៅក្នុងមេរៀនទី2ណាសរសាខ្មែរថាទី11ហ្នឹង មានទី2នេះគឺតទៅទំនៀមទម្លាប់នៃបំណិនយើងគឺតទៅទៅនឹងកំណាបទមិត្តហើយអត្ថបទនេះផងដែរគឺថានៅក្នុងទំព័រ3ដល់35ណាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះមុននឹងឈានទៅដល់មេរៀនថ្មីរបស់យើងសូមរំលឹកមេរៀនចាស់បន្តិចសិនណាកាលពីថ្ងៃមុនយើងសិក្សាពីអត្ថបទមួយតទៅទៅនឹងបំណិនជំនាញ អត្ថបទនេះបកស្រង់ចេញពីរឿងទុំទាវដែលជាស្នាដៃពីគុណដោយភិក្ខុងួនសោមហើយការនិពន្ធគឺថាក្នុងឆ្នាំ1915ហើយនៅក្នុងនោះគឺយើងក៏បានសិក្សាអំពីអត្ថន័យនៃពាក្យថាទុំទាវដែលជាអត្ថបទបកស្រង់ចេញពីរឿងទុំទាវនឹងទៅមានអត្ថន័យយ៉ាងម៉េចគណៈបើយើងនិយាយអំពីន័យ ในปีนี้คือยังอาจจะมีในปีนะในจอมุ่งในเทียบมวยในจอมคือแต่ตอนตอนนึงเอาไว้ได้จีรูปเทียบจะแสดงยังโดนนะนุ้มคือจีจุ่มในได้ทัวร์ปีมาสายรู้ก็ทัวร์ปีไว้มวยได้อายุหกปีหายเนื้อคือจีผมสำหรับทัวร์นุ่มในนี้คือตัวเตอร์นุ้มเตอร์แต่ในขนมเนื้อนะตัวอ๋อนะตัวเตอร์ซ้อมนะ ហើយបើវាធំជាងនាលវិញនោះនំនឹងអាចពុះពៀរនៅខូចខាតណាដើម្បីវាបាត់សពផលភាពនិងបាត់ផលណាអាចខាតដោយខ្ជះខ្ជាយខ្សែនេះធៀបវិញគឺសំដៅទៅដល់កូនចៅណាឬកូនចៅណាសិស្សានុសិស្សណាកងទ័ពឬក៏អ្នកដែលត្រូវនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងមកគេឯនាលគឺសំដៅដល់ប្រដាយមានដឹកនាំឬក៏ច្បាប់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីទៅ អញ្ចឹងកូនចៅឬក៏សិស្សានុសិស្សឬក៏អ្នកនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងមកគេនឹងគឺត្រូវតែស្ដាប់បង្គាប់ស្ដាប់ការទូន្មានណាអំពីអ្នកដឹកនាំណាបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋគឺត្រូវតែគោរពច្បាប់ណារបស់ប្រទេសជាតិនោះផងដែរក្រណាអញ្ចឹងយើងទៅបន្តមេរៀនថ្មីរបស់យើងថ្ងៃនេះតែម្ដង ណាមេរៀនប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺតទៅទៅកំណាបបទធ្វើមៀតកំណាបបទធ្វើមៀតគឺតទៅទៅនឹងការតែងកំណាបណាអញ្ចឹងតើកំណាបបទធ្វើមៀតជាអ្វីទៅកំណាបបទធ្វើមៀតគឺជាបទណាដែលកវីប្រើការមៀតពីរមានថាមានមៀតមួយជាមៀតមូលដ្ឋានហើយយើងអាចបន្ថែមនៅការថ្មីមួយទៀតណាជាប្រភេទមួយទៀតនៅក្នុង កំណាបមួយដែរនៃញាត់ចូលក្នុងកំណាបមូលដ្ឋានហើយចូលដល់មានមូលដ្ឋានហ្នឹងនៅក្នុងនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីបទមួយគឺបទគូប៉ស្នឹងពាក្យ7ណាបទគូប៉ស្នឹងពាក្យ7គឺជាកំណាបដែលមានរង្វាស់កាបចំណាប់ជួនណាចង្វាក់ដូចបទពាក្យ7ដែរតែខុសត្រង់បទគូប៉ស្នឹងនេះពាក្យត្រូវប្រើពាក្យផ្ទួនណាបទគូប៉ស្នឹងគឺ ប្រើពាក្យផ្ទួនមានថាពាក្យផ្ទួនពាក្យដដែលដដែលយើងមើលទៅតើយើងមិនវិញមើលទីហោះសិនមុននឹងចូលទីហោះយើងត្រូវដឹងថាតើរង្វាស់កាតបទពាក្យ7វាយ៉ាងម៉េចណារង្វាស់កាតនៃបទពាក្យ7គឺមួយវគ្គមានបួនឃ្លាណាមួយឃ្លាមាន7ព្យាង្គអញ្ចឹងយើងមើលចំណាប់ជួនវិញយ៉ាងម៉េចណាជួនរង្វាស់ណាព្យាង្គទី7ឃ្លាទី1ជួននឹងអាចថាព្យាង្គទី2ណា ឬក៏ព្យាង្គទី4ឃ្លាទី2ណានេះគឺអាចជួននឹងព្យាង្គទី2ឬក៏ព្យាង្គទី4ណាហើយចំពោះព្យាង្គទី7ឃ្លាទី2ណាជួននឹងព្យាង្គទី7ឃ្លាទី3ហើយជួននឹងព្យាង្គទី2ឬទី4ឃ្លាទី4ណានេះគឺជាការជួនដល់ក្នុងវគ្គចំពោះជួនឆ្លងវគ្គគឺព្យាង្គទី4ណាឃ្លាទី2ហើយវគ្គ1ជួននឹងព្យាង្គទី7ឃ្លាទី2វគ្គ2 នេះគឺជាមៀតណារង្វាស់កាបហើយនឹងចំណាប់ជួនរបស់វាអញ្ចឹងបើយើងដឹងពីចំណាប់ជួនដឹងពីរឿងនេះទៅយើងអាចទៅ
tai ngầm nà bàn hay dùng đăng thả ở dùng bà biểu để mách tờ tượng của vật năng giống như tâm ưu tiêu hồ dòng mạch bình nè những cái chữ tổ hồ này bọn của vật năng nâng dừng mưu mưu nó bà sát ông cố cứ chết khmai khmai dương treo tay thai ở cùng nè. Cung kê đồng nái to phàng phúng nè cung dương chiều vúng sang prang prà những dừng mưu dừng ghi thang mấy nè chuyên tìm bằng phí này liền tìm môi nữa nè chuôn bị ạ chuôn này cái chuôn là chuyên tìm phí được gặp chuyên tìm bút nè nè máy tài còn thái mình nếu không nâng ạ nó không là cô bỏ nắng vì ai bằng việc tuần nè bị khám máy đấy và tỏ máu dừng ra khám máy một tiết nè được chứ cùng và tỏ máu dừng ra việc cùng một tiết hay ạ kia nè ạ kia tì chuyên tìm bằng phí này kia tìm phí những việc chuôn chuyên tìm bằng phí này kia tìm bày hai cô về chuôn nâng chiêng này thì bốn rồi còn thì pi này chơi thì bốn này nên cứ gì hoặc viết cứ à lấy chuôn nâng này rồi cứ chuôn là thì pi còn cái cứ chuôn này hai vì miền là cái này tuôn pi này tuôn pi mái mái cúng cùng cúng cùng là bậc prá bây giờ miền ca tài tròn miền vẹt thì pi cứ tầm miền vẹt prá một tiền chẳng cứ ní cứ chia ở bên cái cả tay bọt cù bọt nặng này cái bầm pì mỗi tiết cứ bọt và sau luôn cái bầm pì này chỉ bọt đại miền quạt cáp chân áp chun cứ đôi pì bầm pì đại để khai trăng nó không clean thì mỗi mỗi ba cái vậy práp trên diện này ấy nút sau práp trên diện nút vào hốt đo chọc clear đã còn được khắc đồ sạch nên trên diện vật còn tại phần nào là dừng mười mười ta bây giờ mình dừng mới này ưu thì họ chắc chắc chôn chắc chạy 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 răng prai prai tắp pra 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 đặt đấy đặt điếu đặt đạp đó bộ bộ bẻ báo bẻ bà nè nhưng như khơi nhẹ mà clear đi muối thật ra rồi chó nè chó và tái con là bắt đầu trên trên đạp có bắt đầu xoạ tại phần này nè anh ấy sẽ xó xó hay những bắt đầu trên trên đạp có nè bắt đầu xoạ anh ta nhưng cứ chứ bọt là xoạ lùn nhưng mà clear nè muối cả vậy prà là so ấy cứ prà so nó còn được đồ sắc nó trên như là bạc cọp được nó này nó cứ chịu bọt so lún kiểu đặc pì nhưng mà bọt sạch càng sạp là chịu bọt đài miền của cá chun trồng vặt của rupert tam bọt kiểu đặc pì thầm đá còn tai nó non clear đằng nút miền bị tuồn là độ đài pì pì đỏ đấy đài pì đỏ nhưng dương mười dương mạnh vĩnh à mỗi bị tuồn nó còn ở bọt cù bọt nắng đến vì bà bị tù nói chuyện ấy bọt sạch sạch càng sạch bị ung phí đến vì dòng mạch bình ấy này dừng mưa kịch chiết chiết kịch mực mình khà nè cái tù này và tay gọi là dưỡng kịch chiết chiết kịch này dừng vô tờ lọp nghe nè mực mình khà chiết cán can chiết nhiệt bản sọc nè chiết túc túc chiết nhiệt cái đồ đó chọc trúng trúng chọc độc đào xà giống như thời rung quạt cạp nó cứ như mưa rung quạt cạp bật được một tí ngày khán nè ngày này kết càng nè vì ai chờ về các vị là yên nè mình mang được chuồn nở nở không ngập chuyện thì pi được gặp chuyện thì buồn sau đây nè cá khán về ai về chuồn như đấy nè ở tại vùng miền là cái là chuồn vào phải nghe giống đấy hơi mùi tiết dương mưa nở sọc nè là có độc nè chọc nè cái chuồn nở không ở clear nó cứ viêm tơ tam cầu tơ tam ở bắt bịp làm pì dương nắng có vấn tái vậy để khó nía nè cứ prà bịp tuồn nè đọt đai pì đo nè có thay vì tơ lọp nè kịch chiết chiết kịch nè có tơ lọp như phần nắng nhưng nó cứ chỉ bắt sạt càng sạt dương ở tái như dương từ cầu tơ tam ở lồng ngòm nè tơ tam lồng ngòm nắng hơi dương cầu tơ tam trong quá nâng cầm nạp để bắt bịp làm pì đất nè để dương ăn sạch sạch pì mông nó lấy dương mở mũi thiết cứ bắt chặt bây tròn bị bầm bầy chỉ bọt đại miền quốc cam trong nạp chun trong vắt đôi bọt bị bầm bầy đại tại khái trăng prà ca tuôn bị không clean mùi mùi này những dường mùi dường mạch bình tuôn bị này dường mạch vận tải dương tự đăng thà quốc cam này bọt bị bầm bầy cứ mùi vẽ miền quốc clean này mùi clean miền bầm bầy chiến này trong nạp chun chun không vẽ này nạp chiến thì bầm bầy clean thì mũi chun này chiến ai thì chun chiến thì bấy thì chiến thì prám clean thì pì này chiên thịt bằng bấy kia thì bí chuôn nâng chiên thịt bằng bấy kia thì bấy chuôn nâng chiên thịt bấy rưu chiên thịt bạm
kia thì buồn nhưng ở vì anh ấy cứ chỉ chôn được lòng vẹn này chôn lòng vẹn thì chỉ dừng mười hoàn tất này anh ấy cứ chỉ quả cạp ở đây chỉ snow lấy này quả cạp mà mùi tháng này hay không ca tái vì ai cho là yên kềm với tôi này vì tôi ta ở vậy để dừng ai thưa tự bà này vấn đề của anh ấy chỉ cả mùi được tháng kể này lấy dương mưu ở chỗ họ kể mẹ ơi của thư ca của ơi mẹ nè vì bà bị tuôn ấy vấn đề vì mình là cái nạn copy bọt sạt càng sạp đó nè bọt sạt càng sạp bị copy này vấn đề vì bà bị tuôn mẹ nấy cô bà bị tuôn ấy vấn đề vì bọt chặt mấy chuồn đấy bị vậy mình mẹ ơi của thư ca của ơi mẹ đấy cào chặt để đá bài để chặt cào nè đào bình sâu công phút sâu bình đào nè rùi cành cày sâu tháo nè cày cành rùi nên cứ chỉ bọt ở chặt mấy chuốn nè dùng cột tơ tan ở dùng mấy chập chuốn nè chiên thì bình bày được thêm tinh muối nè chuốn nâng này cái máy đài nè chuốn chiên tí thì buồn nè vì vì không được yên tĩnh và chập chuốn chỉ chiên tí bấy tí bấy rồi ở thì pram này cứ từ chụp xuyên thì buồn mình nhé, không nên tôi thì nên ngày crowd nè, đào nè, thao nè, xuyên thì pram nè, nên cứ chuôn nục nóng vẹt nè, nên cứ chỉ bọt chặt nè, bảy chuôn là biểu bằng bảy nè ngày, dân ở dây dưa rùa máu ở cả đại dương sạc xa nè, có bọt phim nhiệt ní, vì còn là thả dương đang bị dương dù mình muốn cứ dù vì miệt một thang bỏ cạp mà mình ngồi hết dương chấp đam dù xoay dù vì cạp một thang nó không đồng tiền nên ngày dương ở mưa luôn ở cả lùm non tới dương mưa ở dù tới dương ai chờ ạ nó vọt mà này nè dẫn lùm hát nâng cả bạn đam nhà nè thì mỗi cứ sẵn nè tán cầm nam bọt đôi kháng cọng thì mỗi cứ tự bọt cú bọt nắng nè bị bọng bí nâng bọt sạch càng sạp thưa mấy bạn ở bí nè pi pi vẽ tới nè bạn pi vẽ môi pi vẽ môi pi vẽ tới nhưng chúng ta bị buồn vẽ vấn đề này ở không mối thì bạn pi vẽ mối bạn pi vẽ nè một vẽ miệng buồn clear đấy do việc vùng bay clear nè hay môi đầu tiên là sầm nặng sa tàu thưa lâm hạt nhà màu sầu bạn cũng chia phóng nè đã bay kịch phát đi hai nước hay cả liên thủ thắng nè nhưng miền ở vây chi đi tết thì cũng còn là không sẵn sàng đến sâu nè hay là bởi ở bàn chỉ chuẩn bị đăng lúc này khó nè bàn chuẩn bị đăng lúc có hay những bàn ở bàn to từ một tiết dạng luôn cái này phone off.